Sila le ai jo, Ronghangpi kehipi fry lo. Jo, Rongphar. Chonghong lang jo, pini a-vlogs ke rong kedai pu, punu aphan ningkan hini kechok, death anniversary. Lasi non auto chonghong lang, a-video abang kecheng pen kejut, nangpajutdun thui noi, ta tangte non abang auto ta nangle-etlo bon. Dah. Oke, kita nanti. Sorry, pulang. Buka bazar anu mungkin. Jo, punu hem. Danong ke ahem, ahem danong sen lang puno. Hala ke athe do, aklar vang oi. Vangpo da. Da vang o. Da, da vang o. Vang o. Hem nanglelo jo, punu kebi hem lo lake. Rongphar songhoi klem lok le ho. Sadang le. Therak re, bonak ta. Sajun ta ete klem po hodi. Nangpaplop are ri. Sajun po jo. Oh, lahan si sa padang toi ho. Sepi ha. Punu aphan ningkan hini kechok ho death anniversary. Dak sebab. Jo. Rongphar. Aphek ma. Pantun lo jo lake, basapi ke. Pan pamen lap lo. Fry po lake. Ini ke patip lok lo jadi. Ha? Patip thekpik lo lake, ingti pen tharmit lo ya. Jangchudung-etlo. Sila le ai jo, Ronghangpi kehipi fry lok lo. Video ekdom sob mat ke tuli-et longledetlo video mokha. La nupunu aphan photo kebi adim la ar kechardom adim ta, video bonai dam longledetlo. Ne sopo abang phone nanghang jok ma, anke ne bang ta lapu kam klemdun rong amat. Sob mat ke video shoot-et longledetlo. Lasi asap sovet tame nangvanpilo nanglitum aphan. Ako mo puthot last, ako ansose mesen mesen ako video nangvanthupo nanglitum aphan. Non abang ke room nangchele-etlo, pini a-vlogs a-video abang ke, punu aphan nepo atum akorte akebi isi lo, laphan, death anniversary ningkan hini kechok tangho pini. Lasi hadak si kedun non abang ke room nangchele-etlo. Pini a-vlogs ke la-an si kangtonlo, ako mo puthot chetong thulonang kadokave atum anta. Lapen neli channel jongsi nanglitum akimi lang pulote subscribe abang tengne ri, lapen like, comment, share. Nang support dunvek tha neli channel ta la-an sose, angsong nangparludun tha neli aphanta, neli Karbi hijan atum jongsi che-support pe pulote bang aso ke nang support pe mati di. Lasi neli Karbi hijan atum che-support seroi nangji. Ansose, lasi nang support dunvek tha neli aphanta, choningri lethot lethotlo nanglitum aphan. Karbi Anglong arat do-an atum aphanta choningri lethot lethotlo, neli channel lo nang support dunvek tha. To tangte pini a-vlogs ke la-an si kangtonlo, kadokave ta dome thakme hode.